بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بتنتروك لمن صلى ميا لنكو أتلم نور لاتي أتلم كيتي لاتي أتلم دار لاتي أتلم منصوتي أكو خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ngasaya de dala anim baluwo mbali jarabilale nyin duniya kono ngali sambanande minha akalakinakum ngali dada nyun duniya bankole bala wa fiha nu'idukum mbali murundila nyim bankole kono wa minha nukhrijukum taratan ukra mbali findindila nyim bankole kono kote kata alakan woto badi misil molu jammu miroti anin kawandoti kaburo fele kilingo bebe tembera kam belori mbe kaburo jubela adama dingole be nyin kono mi yalon ko mbadi ngolemu afele mina do keleje mi yalon ko mbadi ngolemu na wulutale abota nan banku kabo banku kana banku anata la saya bayendi jang wota bembema fonnin keluto musoluto family to alingam pare nyin saya kamma jato nyi nyata nyawanyang tumbola do ma fangale mati kadu yejolo banko kono don tumbola falo sulate la ke jato domo wot hadama di nyanna men jibe la ila jato la nyinya kana jibe ila na fulo siyata nyawonyang ala ka fo en ko ayahsabu anna ma lahu aqiladahu ayahsabu anna ma lahu aqiladahu fo eti ajigala ba yew na fulo men akoy khalla woto nyamade ayahsabu al-insanu fomon dingo nyimmira ko annama lahu aqiladahu fayamira nalla fulo be talla nyun duniya kono le bang anabe tarra jannabe dama la fele bang hani hadama dingo fenkilinteje ni mennata nyun duniya kono ko fula hadama din kilinteje men ya foko ben wuludula su wandila le mbita wulula dula karle to kilinteje men fana ba su wandila mbita saya la nyun dula kar ngata faje ala ko hay suma kontum yudrikukumul mauta ibe dawoda saya be mutalal woto baadi ngol alngam pare saya kamma janni saya be mutala ala ya fenne mi yalon ko ala ya parendin dol gamma wota kummata baake be ngam mira janna fandin jawjube mi yalon ko abota banku ka banku kana banku afutata jandamen to rek wallahi altasiroke annabi sulaiman ala wajiro tumala men nakantarla malakal maut basiring ayatara malakal maut nyannani yomtale india banko kanne ako Suleiman yako ya fonyo ya mari pura bondi jang kasamba india banko kan atata tumala menna ay malakal maut tarasira babatu kan ala kafu walla ko lan yanfa'ukumul firaru in faratu min al maut borobu ke wasano pour kafum kabor sayalila kafi tata dawoda haysu ma kontum yudrikukumul mauta woto badi ngola ngam pare saya man sakelong saya man fuare long saya man dendi long saya man banna long saya man dambe long saya ay munalong wala nyenti ko ay tara bara nyimma kan wota nga bara nyimma ke afela fandin jawjube asiyo man sanji talulusi ni babulal kaburo kono kilala sunna menti bismillah wa ala millati rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo be yofo wala kilala sunnoti woto baadi ngola kumata jambake afele nyongo fele adama di ngo fele ndolle bake kam baade ko kono bismillah wa ala millati rasulullah sallallahu alaihi wasallam afele mbaaji ndigan din ko kono abata je aterite je akafunyote je ala na fulo fela te jang ay sofe sota na manna akilin fala kasanke mbe wani wala be dun kanjang adama di wala prawto le pour ka prawti fongola ñun duniya ko na le adama le pour ke fanje ka fay tam fennati e mu kolin wala mu hadama di ngom meyalon ka fi samante ala ko inna akramakum indallahi atqakum men fi sayadante ala bala men buñatante ala bala wala men silantante ala la oto alinga sila ala la mfangoli en fanjoji na ya terebe kule kan ala man la fala atuje yabula kuno ma ala lafte menna kato ala sambana ñun duniya kono le inna tajanne tambilala muti wala na badi ngolo ala ngam mira ngamburu ala kan so dongodu kulu ngaka ala jon kendoti ngabara kendolke wallahi hadama ni wa prawta fema fenna ñun duniya kono yew tarajan
aman ketata nin na fulole muy tante ikanyini molle bulu yato to nyawonya wala ne ka karafa kata siyata nyawnya kata di banki la mune buka karafa banki ala ye karafa la wala ne kata karafa tante wala nani saya na te ka tuje ita kata ate tuje woto hadama do nyanne mirala o man nyanne ta kunno ku yandila wona fulay man nyanna nyinna nafiki yala wona fulay man nyanna nyinna kuru yala baadi wala ali nga ñoo temo deda ali nga islaho ke nga kayro ke dammadu tema ala lafta ñenela baadi muslimodo ali nga kata nga fam fali fondinke ya mano pour saya temutala afela fondin jawjube abota banku anim banku anata tumala men na saya ya muda afele mbajindi kan din kokono afele mbada make ganje mben ko di lambita mbatulaje mtolbita ayale ala kordale ala laramole ala dandikole lungolu menka dun kula seto de yajibe dandiko me yalo ko lafta dun ne yadu bi afele dandika killing wala ka sanke fanoti molla ke baleta fama ke fabala badi ngol fonta mira la bang دنيا ولن على كافن نكو فلا تكورنكم الحياة الدنيا دنيا بلو كانالي مرسا برا يالي نندي على وتو علينا سالي إبادو كلات نيوان أترا يسالي إبادا ودا أترا يسالي نيمان ين قرآن ولون مثل ولا متتايا ين قرآن وكران نكو علينا قرآن وكران علينا القرآن وكران wallahi mo jalle mi yalon ko digri babulu jang mo jalle mi yalon ka english karang mo jalle mi bari ita ko mu muslimo lodi han aya klibu ka karano qur'an ko no saybe dan tel alay munala ala ko afa hasibutum annama khalaqnakum abasa fali nyinji kibang ngali deda fe ala kam bankal sabana dunya ko no bang kalla ko to nyamade hanide wala ala ko kila ko men yalon ko baadi ngol manna bidango la jang dunya man ken tati hani ala ko wallahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi fam men be banko kan sangu kan ani dunya kono ate alal tama beta maratala wala nako kila dharhum ituje yaqudu wa yalabu hatta yulaku yawmahum alladhina yu'aduna ituje yatulun yafayanyu dunya kono yanta ala soki bulade hatta yulaku yawmahum alladhi yu'aduna fayna lunga la ngeyina lunga menna baadi wala janjibe ba afala ala la nyina sita nyimma wato sita me yalon ko saya nata ama fam amang docteur man kunama mo kilim man kunama baadi won man kunama fam man kunama nin kadara ko sembobe je nobe je tannu modu ba jarala la kendia walla nin nobe je atafala barhani ala ko kala kalimauta ndalanga sayade dade wal hayata ika proud balu amenna njato be kandarinne mbalo be kandarin sufo be nyinyari ika proud womenna kala kalmauta wal hayata ala sayade dala nimbalu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala aben kilin najara bilal fambe nganyu yimbanko ko non be ngana jang fambe ngana jang benna kordal tula jele namsol mbet la jele dingol mbet la jele ba dingolu ali ngamburu alakan ka dingol be wulu jang nge wulu muna kan mo jallamu men yalon ko ye dingol wulu imenya tilindino alala ba dingol nimiso fele ala karfaro dila ay nafulo dila imadun di alala ko kunto ay dingo dila imanya tilindi alala ita baro mu munati be men fola alay ita be muna fono la alay tata kaatu ala yeda fenne kamma ala yeda la pour ya batu ala sambana ne pour ya batu baadi ngol ala nga hakkilotu na duniya to akana nyinandi na lakirol mo jalla nyim ka banko kono nyon hadama dingol membe laari nyim banko duma dinko jube ala jafo jube bang neew dinko jube ilota ko na tambide sisofe adama dingol kana bulo kono ika adama dingol landije menna bu nyimma ya tuje menna korda ya tuje menna nafula ya tuje ayala musolu tuje aya dingol tuje abe jumala bulu ala kola o dal nga kadanak na fanfalin na nyatili alala wala kuwatin tol kan wallahi alala mutaro akole yata de ala ko inna batas rabbika lasadid nda alala mutaro kole yatal kadu mutaro folo isi da sufoli ko do dadi jato nyi nyata nyonya ni sufoli ko do dadi kurango ya dadi balo kono ida adama de fam buga jato la nyi nyalon kadu kurango le nat sago ni saya nata dum
woto baadiŋolal ngam pare aquli qawli hada ñene mun nakkumoti pour ngafo baadiŋol ye anin tol misilmolu momo manda kuma kaŋo moyi i manda kaŋo moyi tuman ɗo ba faranfancela english la inchallah pour ali yalla moy mba folali ko ali ɓe ŋakkata fondinkeya bano keɓaya mano dendiya mano ali ngan ɗiŋol kulu ŋaaley tan dila ko sama wolle ɓe tlaƴi a fela ñinnaɗiŋo men naata aya tujang a fela ɗiŋolu bi wolle ɓe jang baɗiŋolu woto ali ŋakkata mba folali ko alaman ɓe kala kumo ñimmamoye laati alaman ɓe kala bara laati alama alay yam fuñe talañin alama alay nemama alama alay yam foye ala fondince saya alama kala arjana kallan jawdi saya ɓe mbe mutala wato wati alama en ɓetata kubara ñimma kan alama ala en ɓe manta ɓen kamɓe ɓula manta ɓe jon kono wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah.